Ini namanya kotak amal. Iya. Tengok kenal gambarnya. Loh, ini apa nih? Itu per biji itu. Oh, ini dokumennya. Namanya Seran 124. Iya. Apa nih? Oke Ini dapat guys. topi. Dapat topi Iya, ada guys. topinya. Topi ya guys. Topinya tuh. Topinya mantep ya guys. Itu apa tuh guys? Wih. Oh, dari sini. Wih. Kau nengok videonya pas enggak gambarnya? Ya pas lah. Nah, ini dia. Ini dia. Dalamnya pun cuman kayak gini. Jangan dipejet-pejet tuh dalamnya ada. Kita langsung pakai topinya. Banyak. SD Bakri. Oke. Ini kisaran. Jakarta mana ada? Mana tahu? Mana? Ini simpan rumah sana. Ini dia. Ini dari Sukabumi, Jawa Barat. Memang enteng. Abi, jangan main itu lagi, itu banyak punya. Ini dia. 105. Satu. 105. Oke, kita lanjut ke video berikutnya. Aus dulu. Nyambaket. Nyambaket. Tuh, dapet karet. Emang salju. Ini punyanya itu Abu Rizal Bakri. Keadaannya. Iya. Makanya namanya ASD Bakri. Tuh. Tuh. ASD Bakri. Tuh dia bijinya. Nah, ini dia bijinya. Bijinya. Satu. Iya tuh, Bu. Kalau yang dua kan malah mantap jadi dua nih. Dua. Kita 620. Berarti punya dia ngeri lah. Dua. Tiga. Ini 40 ton 1 hektar per tahun. Empat. Kali kena aja 40 kali 3. 120 juta. 1 hektar aja. 1 hektar berapa? 120 juta penghasilannya. Enggak lo 1 ton. Lima. 40 ton. Nggak percaya kakak bilang. Bukan katanya. Tio meminta berapa aja mau. Itu dia guys bijinya. Tak kasih 15 9.000. Di apa? Di Siap. Jadi ya ini 8.100. Oh my gosh. Ini 8.100 tak jual 9.000 aja. 8.100. Satu butirnya 8.100. Ya Allah. Mateng aku. 8.100, 8.000 cepet. Iyalah. Jadi, tapi semua jadi kok ya. Lah kalau mama beli bebeknya 150.000 Banyak kali bijinya. yang udah ditanam. Bijinya 50.000 banyak dua kali. 100.000. Sejuta dapat 10. Dapat 20. Ini itu. Udah sama tirnya dia nih. Jadi ya nanti tak kasih. Bangkai.
tes lagi nih. Nah. Udah berhenti kan nanti lagi. Emailnya di mana?